Ағбан городтың чуртағҷызы Миля Боргоякова хыс туңмазы сайлан парған соонаң ӱс палазын алып ӧскірче. Анаң соонаң чеені ӱренде, аның ідӧк ӱс палазын алып азахха турғыс саларға пӧгін тутча. Минің прай алты пала. Улии уже 28 частығ, Краснодарда чуртапча. Аның алтындағызы уже училище, колледж пу пістің закончила. Ам центр занятости турча. Ортындағызы самый, ну, минің пиҷемнің палалары, анзы, ой, Усть-Абаканның училищезіндер поступил. И анаң пазох ӱс пала минің пу чыл третий, второй, первый классха парчалар. Улуғ хызын Валерияны 1993 чылда, анаң иң кічіглерін 2016 чылда ӧскірерге алып алған. 2017 чылда тізең Чыл пазы пайрамда Чыл кізізі атха турысхан. Полған на іҷе кізі пілче, нинҷе пар тусты палаа пир саларға кирек. Аннаңар Миля Михайловна 20 азыра чыл тоғын салып, пу палаларны ӧскірерге тіп тоғыстаң сығыбысхан. Амғы туста прай даа сӧбірелерде школа тимненіс парча. Мында ідӧк чиит ипчі олғаннарын пастағы сентябрьға тонандырып аларға сағынча. Чалғызаан пала ӧскірчеткен іҷее хазнаның хабазии улуғ полызығ полча. Тіг чыл ікі хатап онар муңнаң пиргеннер. Мағат полыс полған піске. Особенно минустарға, мин как бы чалғысхан ӧскірчем оларды. Мағат полысча ол 10 муң. Ам пу чыл пазох 10 муң пирділер. 6 частаң 18 часха читіре. Минің как раз тӧрт пала кір парча андар алдыра. Мағат полызығ. Пандемия тузында ибде ле одырбасха тіп, улуғ сӧбіре пу кӱн тус тап алды городсар сығып, кічіглернең хада парксар пар килерге. Мында хызыҷахтар тосханҷа чӱгӱр чӧріп, ойнап алғаннар. Миля Михайловнаның палалары пусти даа полбаза, ол оларға прай чӱреен пирче, оларның ӱчӱн ӧрінче. Пу сӧбіреде хаҷан даа удур-тӧдір полысчалар. Улуғлары кічіглернең кӧрчелер, кічіглері улуғларын исчелер. Надежда Боргоякова, Дмитрий Кузнецов, хабарларға.